wabuqala ubomi bale ndoda wabugqiba ngexesha elifanelekileyo wayibizela kuwe nobethu ubomi busesandleni sakho. Lungisa ke le mini yakhe, ziyabonakala Nkosi zikhona izigqithi, lungisa imini yakhe ukuze Thixo wethu athi amaXhosa kube Xhosa kubele uthetha ubumnyama kuvela ukhanya. Eda ke Nkosi bamba ngesandla sakho ulindi umntwana okhoyo apha abo bonke abazalanayo babambe ngesandla sakho Nkosi. Nguwe wedwa owaziyo, nguwe obonayo. Sisenzise lo msebenzi njengokubona ngakho. Sikelele wonke, usigcine, usilondoloze, khanye ukhokele, ukhusele egameni lenkosi uYesu Kristu lo wafayo wabuya wavuka wahlele lawula nawo kwakaloku nje kude kusephakadeni. Dumisane uYehova igama lika Yehova malitunyiswe udumiswe kuyisena kuye Yesu nyana kalekeni kunjalo kunje kuya kumana kubanjalo kude kube kunakade. Amen. Phambi koba ke sithethe naye siphume naye, incwadi kaYuda inesahluko sinye eBhayibhileni. Incwadi yokugqibela phambi kwezityhilelo, uverse 24 uthi, ulowo unakho ukunilondoloza ningabi nakukhubeka. uThixo lumkileyo yedwa makubekho amandla nozuko nembeko luze ubabalo lenkosi yethu Yesu Kristu lwe phezu kwethu sonke ngoku kude kusephakadeni. Amen. Amen. Sokubambelela kule ndawo ethi wangena endlini yakhe sathi kulowo unakho ukunilondoloza ningabi nakukhubeka. Naye le meko esesikuyo ningabi nakukhubeka egameni lenkosi uYesu. Izamncwabi sincamile uzokumvula. Nyana kaMejele, utata omncinci wakho lo uNtuthuzela, singenile apha endlini yakho kwa-17 saze sabona uba asikwazi ungena edining room, sazawuthetha nawe apha egaraji. Nceda ke mzangwa, zola kuzole nakuthi ngaphakathi, sewusibona okokuba siyonakala. Nceda ke khokela imini yakho ibe yimini yakho. Sikuthabathile apho ubulele khona, ngoku silapha kwa-17 siya nawe ekhaya eJojweni. Masihambe kunye ke ngomoya omhle tamanga. Ubabalele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando loThixo uyise, ubudlelwane bukaMoya Oyingcwele baphumle phezu kwethu sonke, kulawule amakhaya ethu onke, kulawule ngakumbi phezu kweli khaya lakwaXhaka, kude kulawule isizwe sethu sonke ngoku kude kusephakadeni. Amen.
Zingangile. Yana kaMejele. Sikule nkundla yagokwenu. Kwalo Nquthu Mlanjana. Untuthuzelo lo uthethayo. Utata omncinci wakho. Kweli yala kucendana. Obuhamba naye endleleni. Sifikile ngokwapha ekhaya. Siyakwamkela. Uzawuthathathwa ungene endlini. Wenzelwe inkonzo yokwamkelwa. Ibuye inkonzo yenza inkonzo yokukhupha nathi sithethe nawe endlini. Sikukhuphe siyokubeka kwindawo yakho yokulinda. Kamaka makubekhosi kubele kuthetha ubumnyama kuvela ukukhanya. Kamaka. Itsho inkosi uYesu Kristu. Lo ukholele kum noba uthe wafa wodla ubomi. Bonke abakholwa kum akudla ubomi nobaphakade. Yana kaXhagwe, kaKhanku, kaKhekhe, kaPona, kaBuwasha, uNdulumbane, uMthwenye, kaNyengane. Ngena mfondini apha endlini siyakwamkela. Uyasibona isiphithiphithi esenziwa ngaba bantu. Zola wena kwenzeke ilizwi lamaXhosa lithi makubekhosi kubele kubele icamago elihle. Untuthuzelo lo utata omncinci wakho ozalwa ngunzima, unzima ozalwa ngumajiko, umajiko ozalwa nguKhekhe, uKhekhe ozalwa nguPona, uPona ozalwa nguBuwasha. Zola ke mzangwa ngokwakho. Siyacamagusha ke. Asithole. Ngibalele ukunikela. Amen. Zawucela lento omama bami. Zangicela ukuthi la kuphela ukuthi sizacela utata besizimali. Achaze indlela. Ngoba ngeke xesha belesizi asiyazi lapha endleleni otata bonke balapha ekhaya kwakuqala uDlelibulisa omama bonke amalungu enkonzo naye umuntu olivayo ilizwi lami uDlelibulisa ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Igama ngikuphange indawo ngisuka kulamzi wabangcwabi okwasithulile funeral service. Uthi utata manje into eninani yokuchaza indlela kodwa ngicela maliqale ngalamhla sasebefumene ngayo ukuza uligama namhlanje. Akuzange kubekho into yasiphazamisayo, kungekho into yasiqalayo kunjalo nje bibikhona ngesa iconsultayo ifamily. Kodwa ke ndomnqina ngayithethi bawa besiyamba sonke besihlangatyeziwe ifamily emoshwari
iyakhona ke into eyafuna usiphazamisa futhi bizawuba nkulu. Kodwa ke ndizawucela ntam ukungayithethi, uzawusuke uyichazile ifemeli exesheni. Yabulela inkosi. Inkosi kathi. Sebekhala ma ube Amen. Ngokomthetho bantakwethu nesiko lale icawa yenza kuyo asinalizwi thina ekhaya lokumamkela umzimba. Kodwa kuba singamaXhosa ngoba sincedwa lilizwi, ngokomthetho wethu thina umzimba simamkela ngomthandazo. Kodwa besizahluphisa ngoku ezifowuni zitshiliswayo. Wathi umbhali wakhawuleza ke wamamkela ngobubele ivuyo. Incwadi kaLuka mntakwethu, Luka wayeyigqirha elikhulu, linye linesithoba nesithandathu. Wakhawuleza ke wamamkela ngobubele ivuyo. Bendizawuthi lilizwi lithini kuba bendizawuthetha eyo. Le ndoda yayinguthwenya imfitshane. Uthi lo mbhali akuliva lithi sibala secaweni uba uyeza lo unaphakade kaThixo. Lithi sibala sencwadi yasecaweni wakhwela emthini womthombo, yaye futhi wayeyintloko ehamba eqokelela irhafu. Ewe tata. Bantwana bendlu Wow. umnqwazi kaThixo. Kodwa awukhwele emthini uthi umbhali unyana kaThixo wamothula wathi, Zakeyi, khawuleza wehle emthini ngoba namhlanje ndakulalisa endlini yakho. Bantwana bendlu umnqamlezo kaThixo. Kodwa wakhawuleza ke. Ngoku siyamamkela utata bantakwethu, siyamamkela ngokusesikweni. Ewe gxebe, bakhona abantu nanamhla abangawaziyo amathambo abantu babo ukuthi babekwaphi bantakwethu, ngoba bachipha emazweni. Kodwa amathambo bantakwethu awaziwa ifemeli yakhe okokuba abekwaphi namhlanje. Bantwana bendlu kaThixo, kodwa wakhawuleza uZakeyi bantakwethu, kuba uZakeyi lona wayengumntu futhi ngoba umntu omnye uthaba nezinto. Bantwana bendlu yomnqamlezo kaThixo, alibale ngomnye umntu, ngoba bantakwethu omnye umntu amsengela phantsi angamthatheli ntweni ngoba engenanto. Kodwa uZakeyi uthi umbhali kaThixo wagidima ukuhla kwakhe emthini, ngoba bantakwethu waguquka watshintsha. Ngoba ndivumela mandithi kuwe uZakeyi lona ayitoliki kuthi le nto wayemfutshane, kuba bantakwethu uZakeyi wayephakamile, kuba wayengumntu owayephangela kuloo mihla engamazi omnye umntu. Bantakwethu ndlu engcwele yomnqamlezo kaThixo, kodwa wazithoba athi
zombhali kaThixo zithobeni ngoko ngaphansi kwesandla esinamandla kaThixo ukuze uThixo lona yena aniphakamise ngexesha elifanelekileyo. Kodwa wakhawuleza umkhonzi kaThixo wehla emthini. Uthi lo mbhali waguquka, awuguquka uZakeyu bantakwethu, awuguquka watshintsha bantwana bendlu yomnqamlezo kaThixo. Wathi inene andikuthathileyo apha kuni ndokunibuyisela ngokuphindaphindene kasixhenxe ngoba umntu lona uyatshintsha jike njengoSawule bantakwethu awajika ngenxa yamathafa Damasko akubanekelwa. Umkhonzi kaThixo wajika wathi indlela ebezihamba waqala ukudibana nendoda egama Hananiya. Waqala wanga unombuzo ukuthi ndimele ndithini ukuze ndisindiswe. Khona wena nendlu yakho wosindiswa. Kodwa wakhawuleza umkhonzi kaThixo uZakeyu samamkela thina siyavuya ngoba siyawazi amathambo katata apho khona aza kubekwa khona. Amen. Ixolo lenkosi libe nani. Ukuthula kube sebandleni. Nami bantakwethu bendingameli nokushumayela kodwa ndicela ivolontiya olingutata asincede athandaze. Bona Egama loyise, egama lonyana, egama lomoya oyingcwele. Amen. Sindisi uqobo nokunwabisi ngamaxesha inhliziyo zikhubekile. Sondela kuwe ngayo le ntsasa mzali, sinemibulelo ngemisebenzi osenzela kuwo. Sinemibulelo ngoba nanku umntakwethu ozingangile ungenile ekhaya Thixo lenceba. Ungenile amathambo wakhe sawazayo sawabeka khona. Sivile Nkosi umuntu wakho othetha ngaphambili. Usokwavovotheka kuba mzali eneneni nangu unyana wakho. Nangu unyana wakho Thixo lenceba esondele kuwe. Siyabulela ke mzali osipha amandla uba simbuyisele ekhaya. Siyabulela ke mzali ngoba nentsapho yakhe imazi into yokuba nesizukulwane ba kunamhlanje wayingenile ekhayeni. Nendlu yakhe yokugqibela yawubekwa phi na Thixo lenceba. Thixo namandla sicela ke ngoku Thixo sizawuphatha umsebenzi wakhe ulawule wena. Sibonise kuyo yonke indlela emasiyenze Thixo lenceba nendlela emasiyihambe. Simamkele ngenhliziyo eziphulileyo nezithobekileyo Thixo lenceba. Luthi nosapho lwakhe lithobeke Thixo lenceba libulele nalo. Ewe Nkosi umkese samthanda kodwa ke Nkosi umbizele kuwe. Xa umbizele kuwe ke umuntu Thixo lenceba akaphindi ke Nkosi ajike. Kodwa sibulele iminyaka othe wasipha yona nendlela othe wambeka yena phakathi kwethu wasibonisa indlela athe wasiphatha ngayo. Sicela wona Nkosi kufikele lapho singafikanga khona. Ngalo wasifela uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Uxolo mama. Sibulele kuThixo ngoba umfundisi sinike ilizwi lokwamkela. Ke inkonzo tata zisebenza ngokwendlela yazo. Silindele into yoba inkonzo iphinde yenze ukumkhupha ngexesha elifanelekileyo njengokuba kuya kuba njalo nakuthi. Indawo yesibini ndinqwenela ukuva apha kuni mazangwa nekhaya. Into esizamayo sonke njengoba silapha nje kukuthuthuzela umama wekhaya nosapho. Zonke inzame esizenzayo apha senza lona. Ngoku uthi umbhali yonke into inexesha layo. Amen. Iza kuba lixesha lokumbona. Nifuna ukumbonela apha endlini, nifuna ukumbonela phandle. Le question ndiyayibuza.
ixesha ngoku ngu-9:01 bathi ke nge-10 past bazothatha iwari yethu ke into yoba uthi xa sowusemoyeni igiya uyithatha kade uba mawungene egiyeni uthi soka usosemoyeni izothathwa izasibulala singabanye abantu bathi ke bebeyibekile umqheba nguYohane nditsho mamam uYohane 11 verse 25 to 26 ndimi indlela ndimi ubomi bonke abakholwa kum abaye kufa naphakade ufuna ukubonisa uba siyasebenzisana Amen. esi sincobo ayisosomuntu othile esethu sonke and bazali asangazongcwaba thina sizofihla okanye asangazofihla sizongcwaba kufuneka ndimane ndiva ngozi ndizibeke zayi-2 so umntu ka ekholwa uyangcwatywa ongakholwayo uyafihlwa kodwa into esiyaziyo ngenxeni yala mama thina sizongcwaba molweni enkonzweni kaThixo ithi ke asizokwazi sonke ukuze siqole emphefumlweni ndizawucula ivesi eyi-1 kamama la 81 sithandazeni sonkeni emveni basicule la 81 sitshona ingoma masibethunana emveni kwenye ingoma sizokwazi into yoba sibe kwilevel eyi-1 uba asizokwazi uyenza ngakuthi nathi ingohlobo injalo and into ke ibhala umntu wayo molweni enkonzweni kaThixo masicule nangoma yakamama izukileyo emveni koko sonkeni wonke umntu athi abize uThixo noba uThixo ujonga kwabani ngoku masithi aguquka azojonga kweli cala noba kuyintoni na noba kuyimbuthumbudu asenze sibe banye kule ndawo awenze lo msebenzi ufana neyabanye imisebenzi uphumelele molweni bazali bam okokuqala siphuma eSt Joseph inkonzo ephaa ka-16 abanye ke kabebizayo bathi inkonzo katata ubeka ayo yakhe inkonzo yila nkonzo inegama iSt Joseph ndiyababulela abazileyo ndakhothama kwiinkonzo zonke masibethunana ndiyabulela and ke lo mume phambi kwenu umama ebekhokhele yena so ithi ke ngoku loo nto kufuneka noba kusiyalila noba kutheni na mamam siqineni noba kuyintoni noba ubusazi intoni namhlanje masaze nokungcwele noba mhlawumbi ubukhubekiswe inkonzo yam namhlanje masenze ukulungileyo ngenxani yalaa mntu ulele phaa nangenxani yalaa mama ugobe phaya sizokwazi into yobana simnike kwimisebenzi yeziqhamo zakhe wena mpampamba bethixela umpampamba wena uculayo ndicela ucule ndicela ukuthabelela yona liyilo kakafuneka mani ndiyakhala abayamidonga mandizazise amen mama amen kokheli yam ngudade wethu lo no amen ndingumadlamini yena amen ungumadlamini yena sifana amen ndiyendele apha ekambini okay ndingumntana kamama uDeki ewe mama zonke into endiyikhumbulayo
Archbishop ndicinga uba uzonke uthe wemka umyeni wakhe wathi inkosi yam Yehova undinika ntoni. Ndicinga utshilo zonke. Umama wam wakhe wanika intonga bishop wam apha kule ntonga xa ndiyijonga athi umama wam xa endinika le ntonga athi le intonga eyosimelela athi le intonga eyosula inyembezi athi noba uhamba phi na uzofika uguqa kule ndawo ukuyo uzutsho mama uZonke. Ndicinga intonga yakho uyayazi mama uZonke noba sekubuhlungu uyayazi intonga yakho ulihlathi wena Thixo wam athi uligwiba ezimbandezelwe athi ufumaneke luncedo kunene elo hlathi ke nahle wazombathisa enkosi. Ndobakuculwanga nokuba ndihamba ethunzini lokufa ndisayibuyela pha. Molweni bomama, ndiyazibulisela ngelika Yesu Kristu igama. Ndingumhlali mmelwane oseventhini. Molweni Madlamini. Besihamba sisithi apha endleleni phaa kuMateyu 28 verse 20. Dinani yonke imihla kude kupheliswe iphakade eli. uYesu lutshoyo Madlamini asomelele ngokuba yena uloyisile ihlabathi. Sivela kuloo ndlela sisekutsha esingcwaba kulonyaphele uhlati. Iyahambeka ntombazana xa uthe wabambelela apha emqukumbelweni ngoku akwahlanga nto ingehliyo. Ithi ke ntombazana nale izodlula. Ungaxeleli mntu ingxaki ukhona umuntu wengxaki. Sinomkhululi osondeleyo Madlamini uthi kunathi ukhona uYesu akazukushiya lo buhamba naye. Into yakho kumele zesigqithe nalapha kwelaseSamariya bengazutsiba ngoba zonke into ziyenzeka. Into bomama bam into eyayithethiwe kwathiwa sikwenzile nje Madlamini oku sakufa ngoYesu Kristu inkosi yethu. Lapha ngaphakathi bethu na athi amangesi protocol of this. Amen. Namditsho namhlanje bamqa ndimlume kule ndawo. Uyandazi ndakandayihlala le ndawo. Ayasindawo ilula yona njoba uhleli kuloo ndawo nje ibhlungu kakhulu. Kambe bathi no bayathetha ubona ba lo umuntu lo uthethayo ngoba akakayiva lento. Akakayiva lento ndiyivayo ngalomzuzu. Namhlanje wahluthiwe into ubuyithanda. Kambe kuthi kubuyisela into yakhe. Ngoba kaloku apha endleleni singabaphambukeli. Uthi kufanele into basidlule kule ndawo ukuyo namhlanje. Kwakungemnandanga nakum kodwa ngenxa yento yoba ndazithathela uYehova uThixo kwangexesha yathi ifika le mini yobumnyama uThixo yena wangigcina wandilondoloza. Iyahambeka mama unyanisile umama besitsho kule ndawo kodwa ngicela ntonye kuYehova uThixo uzuhlala ungamqumbeli ubuze uba kutheni na kum kusenzeka ngolu hlobo nje. Bangala abantwana bakho iziyalo zenu zingahlala kuba bangathi kuba utata engekho zisuke ezaziyalo. Mama wami uhambe ubheke enkonzweni yona imandanga le incindi yerhaka zimbini ezincindi funeka ufumane sweet uzawugqibela ngalibhlungu yoburharha yona ifuna uYehova uThixo uguqa ngedoro ngoba kaloku amandla asemaraka arharha ngenye imini bathathabatha hlabu lomhlambi uthiwa ufake lona uzawufaka lona nawe mama ngamanifonana. Amen. Mandibulise otata bakhulu, otata bekhaya, omama bonke bethu baphakathi kwaya nabo bonke abantu kusasa nje musa ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Ufikelela ixesha ke bekuqhutywe ngalo likhaya ukuba kuza kucelwa ke ngomkhulu uphume uyoqhuba
sawuthatha kwiculo 289 Titof izikhungo oxhasa abantu bazo othekule ntlanga ithi xa iphela toza amaphiko akutata asithandaze makanyuke nalomhlabeni Thixo oba izikhungo Okholwayo kumntu obufile wodwa ubomi losobe sibonga ngangile untuthuzelo lo utatomncinci wakho ogqibe lonke elimiweyo uhamba naye ngoku ufikelele kwixesha lokokuba sibe siyakukhupha apha endlini ubheka ententeni apho uzawukhuphelwa khona inkonzo yakho yokugqibela sandule ke ukuyokubeka kwindawo yokuphumla mfo kamejele ke kangcweleshe kaxhakwe kakhanku kakrhexe kafona kabhuwashe undulumbani intswenye unyengane basahlukane kakuhle xa uphuma apha ekhaya ukuze wawufika kwela cala unika ingxelo uphe amandla unosimanye okumelana nobude nobubanzi nokuphakama kwendlela nceda ke kwalo mlanjana ncuthu kuma makube xosi kubele kuthetha ubumnyama kuvela ukukhanya ndiyacamagusha ke xa nditshona camagwini zinkuma siyabonga ke ngoku siza tata sosinika i-direction siphuma simlashe ngicela sibhala mehlobo nomathi sonke sithi senze umthandazo egameni lesi elomoya wethu amen Thixo wethu nafunda sincede naye ahambe kakuhle siyamkhulula ahambe ngenhliziyo epholileyo kube siyamkhulula ngicela into iyaba ngendlela Dumisani uYehova amalikaye sizawucela ukuba ikhaya linento elifuna ukuyenza sinikela lona sizokwazi ukhawuleza siphume sicela ke ngoku utata wekhaya asondele
Asisukuba siqhubeke ukukhula. Asiphakama sikhule sonke. Masithandaze. Bawo ingcwele, bawo onamandla onke, Thixo wethu olungileyo, sasa nje Nkosi enamandla, nansi lenkonzo Thixo wethu yomkhonzi wakho, Thixo wethu olungileyo othe wena wambizela kuwe ngexesha elifanelekileyo. Siqala lenkonzo ke Nkosi, uthi umkhonzi wakho manichukumise Nkosi umququmbelo wengubo yakho. Ukuze Nkosi xa sizawuqala lenkonzo singayiqali sedwa ungekho. Yiba lapha Thixo wethu ngobukhulu bamandla wakho. Thixo wethu olungileyo kuba Nkosi ngaphandle kwakho asinakwenza nto. Ude uthi Nkosi ezwini lakho ningekum aninakwenza nto. Sicela wena ke kusasa nje Thixo wethu yangamela lenkonzo Thixo wethu olungileyo. Yithi Nkosi ozawuqhubeka bengaphambili. Umambathe ngomoya wakho ingcwele. Thixo wethu onamandla simema Nkosi ubukho bakho bonke Thixo wethu kule nkundla. Moya olungileyo naba Thixo wethu abantu basebazangweni Nkosi bejonge phansi Thixo wethu onamandla. Nanku umlingani wakhe Nkosi equbudile. Thixo wethu olungileyo mnika amandla Nkosi wokuba Nkosi abone lo msebenzi ukuze Nkosi inhliziyo yakhe ifikelele ekunikezeleni nasekuxoleni. Thixo wethu olungileyo sicela wena ke Nkosi yiba lapha kule nkonzo sonke ngabanye usincede Nkosi egameni lenkosi yethu Kristu. Amen. Bawo wethu osezulwini maliphathwe
utata ozasifundela isifundo sokuqala. Sazalana ndizohlabela mina ngamane ngithetha qha. Ngicela uba niyazi uba ukuhlabela Nkosi yam ulikhaya wena kuthi isizukulwana ngesizukulwana ungekazalwa zintaba ungekavelisi umhlaba nazo limiweyo kususela kwaphakade kude kuse ephakadeni wena unguThixo umbuyisela umuntu elithulile uthi buyani bonyana babantu ukuba iwaka leminyaka emehlweni akho linjengemini yezolo xa edlulile injengomlindo wasebusuku uyabakhukhulisa balale ngengomso babuye bahlume njengotyana ngomso buyatyatyamba bubuye buhlume ngokuhlwa buyasikwa bome ngokuba siyaphela ngumsindo wakho siyakhwanqiswa bubushushu bakho ububeke ubugwenxa bethu phambi kwakho nesibufihlileyo ububeke ekukhanyiseni kobuso bakho ukuba yonke imihla yethu isangene kukuphuphuma komsindo wakho siyiphelisile iminyaka yethu njengentsebenzo imihla yeminyaka yethu iseminyakeni engama-70 ukuba ithe yaba mininzi kakhulu iba iminyaka ema-80 libeke iqhayiya layo likukwaphuka nokungabi nanto yalo ngokuba ithe yaphezulu yakhawuleza saphaphazela semka bana owaziyo amandla omsindo wakho nokuphuphuma kwakho ngoko ufanele ukoyikwa ngakho sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo buya Yehova unini na uzohlwaya ngenxa yabakhonzi bakho sihluthise kwakusasa ngenceba yakho simemelele sivuye yonke imihla yethu sivuyise ngangemihla wawusicinezele ngayo ngangeminyaka esabona ububi ngayo mayibonakale kubakhonzi bakho imisebenzi yakho nobungangamsha bakho konyana babo ubumnandi bukaYehova mabube phezu kwethu zimasa izenzo zezandla zethu phezu kwethu isenzo sezicaka zethu uzizimase sona Sabonga kakhulu ke kutata siyaqalisa ke ngoku 10:30 ngoku sizawufunda izithethi zethu ukuze wonke umuntu abe ready sizawucela ngolu hlobo ngoqala sicela uba iifowuni zethu sizifake ku-silent ukuze zingasiphazamisi wonke umuntu ifowuni yakhe ayifake ku-silent yayazi uba le ndlela yindlela ebhizi kungawa netrakhi yemoto apha netrakhi yemali abantu bangafumani itshansi yoba bayofumana imali so ndicela uba iifowuni zethu singaziceli sizifake ku-silent kwenzela uba uthi uba uva kuloo nto kuthiwa hayi nantsi ukhawuleze uyothatha ilotho yakho okwesibini ndicela bazalwana umngcwabo asizili sonke siyovana ne xa sisemngcwabeni asizili sonke ndiyayazi uba bakhona ababukeli bakhona abantu abazothi ngxe bakhona abantu bonke nabazokuxhasa ikhaya ndiyacela ke into yoba kuba siyahlabela utsho ingoma okwesibini uba kukho abantu abazawuza beyigrupu mabazilungiselele ukwenzela uba kuzothetha bemnye ikhaya limcele kakhulu into yoba
uthethe umuntu abemnye each and every group ezawuthetha uba mhlawumbe ngabantwana betribute uthethe umuntu abemnye. Okokugqibela uba ucule kamandi benithethile ke notata osiphathela umzimba wathi unayo ipresent. Une-present ubucule kakuhle noba uthi xa ucula uphakamisa isandla ndizasibona ne-TV izawumane indikhumbuza uba nankuya lo nto ucule kakuhle. Ndizawufumana ipresent thina ngapha kuthi awenzi yonke into ngamandla akho ungafumani into leyo nto ndiyakufundisa. Ndizazofumana ipresent yakho umuntu ayithatha ibeke endlini amane sithi ngoba sasilapha kwakuphethe utata ubani bani ndizawumkhumbula lo tata uphetheyo then ke ndizawufumana eso. Nazi ke izithethe zethu okokuqala sizaba ne-obituary khona umuntu ozasifundela kubekho umuntu utata u-X ngamama ozawusi acknowledgela abantu bethu abakhulu abantu abasuka kwindawo ezinkulu. Ibe sisithethi sekhaya utata upona isithethi sakulonini samaqoqwa zihlalele gololo isithethi sokukhula utata umzwandile sijoha koleni bezalana ngingumXhosa ncam bethuna ngizawuxolela. Isithethi sokuhlala kwa-NU17 mfokabawo Dlova isithethi sokuhlala e-open show utata uMaqhashu. Isithethi somsebenzi ingathi andikasinikwa sona masithi ke ngo-message of support kutata uSomyo notata uGeorge. Ibe sisithethi sombutho ngutata uMaqhegwana. Isithethi sobuhlobo kuMakhaya Filita siyovana ne ibe zi-siblings nguruna Xakwe abantwana Makabongwe Xakwe. Isithethi senkonzo ngulate Archbishop Makumesi kube ngutata ozasiphilizwe ibe ngutata okulelayo. Bonke aba bantu funeka bethethile kodwa sicela noko umuntu angabi mde kakhulu kumandi kona umamela. Yenye into ebalulekileyo utata wam wayethi umcimba ubingumcimbi ngokudla uba ngumcimbi ngezithethi ngoba kulapha sipholishwa khona ufumanisa uba kuyacingwa ngathi epalamente kuyacingwa ngathi zinkosi njalo njalo. Ndicela ke into yoba siqhube kakuhle sicule sitsho ingoma kokoko khe yatsho ingoma nam ndizasuke ndingene elizwini ndishumayele anondinqanda ngoba kuhambe kutsho ingoma kodwa uba ikhaya yatsho ingoma nam ndizawuthatha ixesha ukustarta. Enkosi masicele ke ozasifundela obituary ngathi bekuthiwe yi-audio ne mandincedwe bethuna uzawufunda Xakwe. Mna Zingangile Kennedy Xakwe ndazalwa ngo-1965 09 06. Ndizalelwa eMpintso. Ndizalwa nguMejele Xakwe, uMzangwa noPhindile Gololo, uMamqoco abangasekhoyo. Sizala singabantwana abathandathu, uNondwebu, noMathemba, Runa, Ibendim, Boniswa noZandile. Ndizigangile ke ngokuba lithole leduna ekuphela kwalo. Amabanga aphantsi ke ndiwaqale kwaKwalukeni Westview Primary School ndaze ndayokwenza amabanga aphakamileyo eTsholomanqa High School apho ndiye ndaphumelela ibanga lesithoba eCD9. Ngenxa yeemeko zekhaya 1982 ndiye ndayokuxelengelwa inyama kumzi wakwaCar Distributor Assembly Mercedes-Benz. Kulapha ndaye ndazibandakanya nombutho wabasebenzi iSAWU. Kulapho ndonyulwa kwisikhokhelo ndisebenza noJackie Khonzani, Boy Sisoci, Lulama Nazo, Japan Ngesimani, Humphrey Maxegwana, Mxolisi Dwangu, Thozamile Mqweya, Enoch Godongwana nabanye abaninzi. Kulapho ndashiya khona ngo-1990 emva kokukhokhelwa imigushuzo yabasebenzi strike eyathatha iveki ezisithoba. Ngo-1991 ndiye ndayokongeza imfundo yam
ndagqibezela ibanga leshumi eKhulani Technical School, imfundo ayikhulelwa. Ngo-1992 ndaya kuxelengelwa inyama kumzu wamayeza eProtea, namhlanje ibizwa nge-Aspen. Nalapho ndafika ndazibandakanya kwintshukumo zabasebenzi ndisebenzisana noXolo Kvyat nabanye sisilwela amalungelo abasebenzi. Kulapho ndiye ndaziqhuba ngemfundo ndaphumelela imfundo enomsila eFort Hare University kwi-Public Administration. Ngomnyaka ka-1996 ndaye ndayokuxelengelwa inyama eMathole District Council. Nalapho ndafika ndazibandakanya kwintshukumo yokulwela amalungelo abasebenzi. Kulapho ndiye ndongeza imfundo kwi-Labour Relations. Kuzo zonke intshukumo ebendizenza bendingayekanga ukugqugquzelela umzabalazo wemkhululeko phantsi kombutho we-ANC. Ndisebenze Ntsholo-mnqa noJapan ngesimani, Jackie Khonzani, Mandla, Thobezweni nabanye. Ndonyula nje nobhala kwisikhokelo sesebe le-ANC, ndakhe ndonyula nanjengesihlalo wesebe. Ndaye ndazimanya ngeqhina lomtshato noMadlamini, uNtombizonke, intombi yakwaMachitha. Salizwa ngabantwana ababini, uLindi noMakabongo. Ndisutywa kukufa ke emva kwengulo emfutshane ndisaxelengela inyama eMathole District Municipality njenge-Labour Relations Manager. Ndishiya ngasemva odadewethu abahlanu besidla amazimba. Abantwana bam abathathu, uLoyiso, Lindi noMakabongo. Abazukulwana bam abahlanu, uAkhanya, Khazimla, Lichume, Masha kunye noImbusiso. Ndikhululeni mazangwa ndiphumle ngoxolo, owam umzamo ndozamile. Lesifundeni sawucela ke ngokutata uX namama aze ke azokwenza wapha umsebenzi. Besicela bethuna nomuntu onentonga yakhe aphakame ngayo ukwenza singamniki intonga azokoyika selapha. Makeze kutata namama. Program Director eyami into incinci kuthiwa mandixelele uSingangile ukuba ngobani abalapha namhlanje abazoqinisekisa into yoba ngenene umkile. Apha phakathi kwethu Gaken ukhona umuntu osebenze naye iminyaka ngeminyaka usulwela inkululeko umisa abahlali kweli Ntsholo-mnqa utata uNgesimani uCwanini ngaphambi sisandla Cwanini eBaqolo. Mhlale ngaphambili xa besenza i-memorial service phaa eMathole ngolwesithathu uthe utata uNgesimani
ubangaba nanti na uthetha kwesasifihlo sikazingangile niyazi into yoba ndawusandibhubhile ngembeko mhlawumbi ngaphambili xa kuzawuthetha utata uMaqhashu lo uzabe ethetha labahlali ndicela into yoba bobabili beze omnye athathe xa izawuthethela abahlali phakathi kwethu sinaye wayesaba ngusodolophu apha eBuffalo City usaba inkokeli ye-African National Congress uNcibana utata uxola phakathi phakama Ncibana ukhona umuntu oyesaba nguSpeaker apha eMathole wayesaba nguSpeaker apha eMathole sithetha nje ngusodolophu kwamasipala waseMbashe umchenge utata uSamkelo Janda phakama bawujanda kakhona aya edudwa suka kamasipala wasedudwa lapha umchenge Raken lapha umchenge nyana kaMejele phaya kuNdlunkulu phaya eKapa ukhona unobhala weParliament ephaya utata uXolile George wayesaba ngusodolophu apha eMathole wayesaba inkokeli ye-African National Congress apha ephondweni ekunye notata uStofile notata uEnoch Godongwana waphinda wayinkokheli ye-African National Congress apha ephondweni ehamba kwakunye naye uPhumulo Maswale naye usuka phaa kulaa Parliament seKapa utata uSakhumzi Somyo xhama aphakame bakho okokugqibela mhlali ngaphambili lona xa sithetha ngalaa mzi kuthiwa yiCalata nguye waqinisekisa into bukhona laa mzi laa Ndlunkulu we-ANC uphaya eQonce kuthiwa kuseCalata engunobhala wephondo phantsi kotata uStofile inguye kwakunye kandinde mama wayesaba ngunobhala wephondo kwakunye nomama uNoxolo Phiphipi engunongxobo ngelo xesha uNoxolo Phiphipi ngoku sithetha nje bekhe wawuthi tshipa eKapa eParliament ngoku sithetha nje nguSpeaker apha eBuffalo City uZikhali utata uMaqabane abamaSpeaker bakhona ngaphambili ndiwugqibile wam umsebenzi ikwangulo tata uzawuthethela umbutho we-African National Congress. Enkosi kakhulu ingathi izakuphosa ipresident wena uthetha kusathethwa akuphosa ipresident andisho uba suzama kodwa lindilinde bandibonge kakhulu ke masicela isithethe sekhaya utata uPona aphakame ke ngengoma yakhe phaya kuthi abantu amaXhosa aphakama ngengoma yamaXhosa asisoko sihlele ecaweni thina kokoko siyapuduka ngoba kukhona apho sifuka khona makenyuka utata amazango yathandana khululumo
ukuwelela ngaphesheya udlala ndincedisa abaqungela ukuwela behlelela ukunyonyozela abangaphesheya bawaxoxa ibhunga ngama abazangwa ngenelela amanzi lilunga lomzimba wamathambo imane eqaleni bazangwa ndiyanicela niye eqaleni ngokuba usuku ibo benu iyeyothi imini kodwa ndiyayazi niyabaqeqesha abanidelelayo emini waqhuma zingangile yini kwalo ungaqumbi torhameva ncuthu ungasigibi besingaqondana kugobela othixo babumini asixelelwanga uba nguye nasonini nanini zingangile ndicela ukuwela zingangile ndicela ukuwela ndime elunqwameni lakho inyawo zam zikinezelele emhlabeni omanzi ukusebenza kwelizwi lwezinyanya linyuka kwenkungu yakho phezu kwakho lithi lo ayingomlanjana nje lisango phakathi kwento ekhoyo nento eseza kubakho ndolula izandla zam ndizela imibuzo akukho njongo yokukushwelesha ukurhwebesha okungokwakho andizanga kuba ngumnikazi ndizozixelela ibhasi lam ngalo ndiyokukhulula izinto zam manecaleni mazangwa ndiyanicela niye macaleni vuleni indlela mimoya yamanzi ndivuleleni ndidlule ngokuba ubusuku bobenu thina sabekelwe imini kodwa ndiyayazi ukuba nasemini niyathetha ukuba uphathe bani uyeke bani zingangile ndicela ukuwela ndibabonile abanye bawela phambi kwam betsibatsiba ukusuka kwelinye ukuya kwelinye ilitye kwentaka ezingoyikiyo kodwa apho bebenyathela khona inyawo zabo ziwakhabile amatye ukushiya kuyingozi kwabalandela ngemva bahleka babaleka loo mazwi abo eqhutywa ngumoya besishiya sisabalaza thina ngemva sichasela nomsinga wongakhathali kwabo abakushiya ngemva ngitsho bona aba baye bahleka babaleka loo mazwi abo eqhutywe ngumoya besishiya sisabalaza thina ngemva sichasele nomsinga wongakhathali kwabo abawushiya apha ngasemva zingangile ke awulibali ubamba amabali abo bangabuyanga uyabazi ubunzima bamagama agcinwe ububanzi nobunzulu bakho zingangile ndicela ndibambe ndicela ndikhusele ndiyazoyika izikhukhula zakho ndicela ndibeleke ndicela ndibambe undigcine xa iinyawo zam zityibilika isandla zakho mazindisekele xa ndingaboni imicangcathoni ndifundise ukuqubha ngoba ke yintoni impumelelo xa ungahambi nomsinga yintoni kuwela xa ungazi ukuba unyathele nini uyeke nini bambi bathi lo mlanjana luvavanyo ngoba bengenakuwelela ngaphesheya boyikayo kodwa mna ndifundile lo mlambo awulwi kodwa ubumba umhlaba lo mlanjana awuboleki kodwa urhola nawona amatya lukhulu lo mlanjana ungami kodwa uyafika apho uyakhona Kennedy hayi nam ndifundise mandisukume khona nam njengawe ndenze ncuthu ndifane nawe ndicela ukuwela zingangile ndihambe nawe injongo ayikokuwelela nje ngaphesheya kodwa kubetha imicangcatho ndilungiselela abalandelayo ndibuyisela amatye kwiindawo zawo ukwenzela ngomso kungabi nabantwana abatshonayo ngenxa yokungakhathali kwanamhlanje zingangile ndidlulisele ngaphambili ngoba uyolela wena wathi lisa noko ingqela uyikhalazela ngoko kumele ndijongane neenzima zomhlaba neenkqutshela zawo uzingangile wena mna ndicela ukuwela zingangile ndicela ukuwela ibolukhole jongelwane ethi mayijike le nkanawe ibolukhole
Yelwa. Abaphathi elizwe lethu bonke abantu abalapha ndibulisa ikhaya okhwalo noDlamini nonke ndinibandakanya egameni lenkosi uYesu Kristu. Amen. Amen. Yimbongi libi phambi kwam yokunayo ke indikhwetshile kodwa ndizawunyathela ngoba ndiphezu kwendoda etshotshentla apha kokwethu. Ndimi apha ukuthetha ngozigangile unyana kaMejele, uMejele unyana kaNgcweleshe, uNgcweleshe unyana kaXhakwe. Unimamele kakuhle, Xhakwe, hayi Xhakwe. Unyana kaXhakwe, uXhakwe unyana kaKhanku, uKhanku unyana kaKhekhe, uKhekhe unyana kaPona, lo umbona apha ebunzini. uPona unyana kaBwashi. Bathi xa bemkhuza uNdulumbane kaNtswenye kanye ngane. Mna lo uthethayo ndinguNtuthuzelo. Ndizalwa nguNzima, uNzima uzalwa nguMajike, uMajike uzalwa nguKhekhe, uKhekhe uzalwa nguPona, lo usebunzi kum. Yoloo nto ke ndimapha ndizohlanganisa lo mzi wasekhaya ngale ndoda, ngoba le ndoda iligqibile eli limiweyo ihambela izinto zasekhaya. Bendiyikrweca qho naye izama ukundikrweca. Ndiyakhumbula uba ikhe yaxhela apha ndingekho, ifikile ke into ethi yakhala apha eXhantini sithi uba umncinci uPona belapha ebeza kunixelela okokuba singobani. Ngilapha ke ukunixelela oko ukuze nimazi uSingangile apha aphuma khona. Ootatomkhulu bam bathathu ekunene, ootatomkhulu bam 4 kwindlu enkulu. Ndibagqibile kodwa mandinivezele into ethi uKhanku ozala uXhakwe walekela uNokoyo, uNokoyo walekelwa nguGazana. Apha sikwaXhakwe ukhona uGazana apha, ngoku khona intshontsho lakhe uGazana apha namhlanje. Ngoku yindlu ke yasekhaya yasekunene leyo, baninzi abavelayo ngoku bizoyise, kanti bazalwa ngala maxhego mathathu, uNokoyo, uKhanku noGazana. UGazana yinci wancamathela kubakhuluwa bakhe kwindlu enkulu phaya ko-1840 to 1846 ngenkolazwe. Xa babewela bebaleka emagqumkhwebeni ngoba kungekho mahlathi namanzi nazintaba, bemka babheka bahamba bendleleni. Umzi wasekhaya ngumgca ukubheka kuCendane. NdikuCendane mna ekuqaleni kwindlu enkulu kaMajike. uMajike ulekelwa nguJani, uJani walekelwa nguMtoko. Apha phakathi kwethu ikhona inzala kaMtoko namhlanje. Ndonqena ulibazisa ndiba-identify. uMtoko walekelwa nguGalada. uGalada washiyeka apha eXesi, umi ngoku ndithethayo phaa ePhewuleni kwaTyarha, ngoba uGalada wazala uSolomon, uSolomon wazala uVuyisile, uVuyisile wazala uMzamo. uMzamo ke ngoku ome phaa eXesi
Zama ukuthi ke kuni ngabantwana bomuntu omnye ngendibeka ngeSixhosa nizawurhawuzela. Andifuni nirhawuzela. Ngoku ndiweleleka uba ndibeke izwi eliya kumolokazana. UZingangile uligqibile eli wayehamba kunye nalo kaNtlebi noMgabela nentombi kaMbelembushe ekuthiwa Lindelwa. Babe phaa ekhaya kuCentane emicimbini eyahlukeneyo nemingcwabo. Mandijike ke uNosimanye ndijonge kuwe. Ndikubonile kakuhle ngezantsuku umyeni wakho ahambayo. Ubekwe kwimeko yokokuba mawumkhangele umjongo umyeni wakho kunye nale ntombi yakho uLindi. Bendikade ndicaphuka. Bendikuzonda isibhedlele basasiyenzela ntoni naloo nto. Kodwa I have an answer from the book On the Death and Dying by Dr. Elizabeth Kubler-Ross. Xa ethetha nge-5 stages. Besikwimeko ye-5 stages. Xa ukufa kufile. Stage sokuqala bantwana bam Lindi nawe Makhaphi. Istage sokuqala yi-denial. And bendinayo nami denial. Ndibuza nindibizela ntoni ephefumla. Kanti kuthiwa masibe realistic. WabuDavid uthi, even if I walk in the valley of death, I'll fear no evil. For your staff and rod is with me. Ndiyafuna ke into okokuba sihambe kunye xa ndithi kuwe istage sesibini. In fact, esokuqala it's denial and isolation. Esesithathu is anger. We were all angry. We were all angry. Sibuza uba, why sister eyindoda? Andazi uba kuyatshiwo nakumntu oyindoda uba ngusista. Uba usibize lapha kanti lo mfo awuzikhupha ngezinto zimbambileyo. Wayithetha umntana womntu. Because we're full of anger, we did not understand. The fourth one is depression. And I saw it in your face. You were so depressed. And I was so depressed also. Because anger gives birth to depression. Sahamba ke emfuleni wethunzi lokufa kunye. Ngoba sithesa nikithuba loba masigoduke engekakhululwa. Asifike egate kwathiwa siyabizwa. Kanti uhambile uZingangile. Then ndiyacela ke bolokazana. Xela dami nomhle. Masingene on to the 5th stage, which is called acceptance. Let us accept the reality that Kennedy is no more. But let us stick together because Kennedy represented unity, continuity in our family. And I promise you, I will never ever leave your family. I will walk with you until I die. Hopefully, Lamazangwa azawuyenza loo nto. Ngetamagusha ke nditshoyo. Cela isithethisa kulo mama esamakodo utata uzihlalele gololo makaze ngaphambili nentonga yakhe. Bakanayo